Syalom ras mejuah-juah man banta nande bapa, turang ras senina, amin i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita mulihi guna mpelajari Masmurta, emkap guna wari Minggu si Semal si pe-34-ken. I ja minggu enda me wari Minggu terakhir i bas tahun liturginta, tahun A. I ja i bas wari Minggu enda kita ngerayaken Wari Raya Tuhanta Jesus Kristus, Raja si nasa lit. E maka nande bapa turang ras senina, mari siendesken geluhta terus i bas penghujung tahun liturginta enda. I ja Masmurta sekalenda ibuat i bas wari Minggu Puasa si peempatken tahun A, halaman 40. Mari dage radu ras sipelajari. I jenda ibuat kami nada dasarna do sama dengan D. Tuhan ka permakanku, la lit kekurangenku. Tuhan e me ka permakanku, aku lanai kekurangen. I bas mbal-mbal si merata, ipesenang-senangna aku, iteguna aku ku lau si teneng, ipelimbaruina gegehku. Aminna pe aku arus erdalan arah gelbung si gelap, aku la mbiar jumpa ras cilaka, sebab Tuhan kap ras aku. Tuhu ciken permakanenndu, e me si ngapuli aku. Tuhan ka permakanku, la lit kekurangenku. Ipesikapndu kerja si mbelin man bangku, i lebe-lebe lawanku. Urasindu me takalku alu minak, desken temu e si medolat, jenari ielaindu aku, inamanku seri baiba. Lias ate ras penampat Tuhan, lalap nemani geluhku. Kueteh maka keleng atendu man bangku, kideka umur geluhku. Dingen rumahndu jadi rumahku, genduari serasa lalap. Tuhan ka permakanku, la lit kekurangenku. Haleluya. bas gelar Tuhan. Ipasu-pasu me kinirajan si reh, kinirajan bapanta Daud. Aleluya, aleluya. Bujur ras mejuah-juah.